Cześć, z tej strony Wiktoria Dudek i witam Was na Kawie z Kulturą. Dzisiaj moim gościem jest Małgorzata Adamczyk. Cześć. Bardzo się cieszę, że się mogłyśmy spotkać. Tym razem w takich warunkach, a nie na planie, gdyż pierwszy raz poznałyśmy się na planie filmowym. Małgorzata Adamczyk, polonistka, teatrolożka, absolwentka Akademii Sztuk Teatralnych we Wrocławiu na Wydziale Reżyserii Młodzieży i Dzieci. No i powiedz mi, jak się w ogóle zaczęła Twoja przygoda z teatrem, z reżyserią dzieci i młodzieży? Ojejku, to tak naprawdę trzeba się cofnąć bardzo daleko, bo tak naprawdę zanim wpadłam na to, że to teatr, to dotarło do mnie to, że w ogóle chcę pracować z dziećmi i z młodzieżą, a stało się tak ze sprawą mojej rodziny. I to jest taka w sumie ciekawostka, bo okazuje się, że w mojej rodzinie od 4. pokolenia są pedagodzy, wychowawcy, nauczyciele przeróżnych kierunków, od matematyki po język polski, po angielski. I trochę to jest tak, że zawsze u nas w domu było mnóstwo ludzi. Zawsze ktoś przychodził, zawsze musiałam mieć czysto w pokoju, bo nie wiadomo, kto przyjdzie. I zawsze też mój dziadek był taką osobą, która założył stanicę, czyli takie miejsce, gdzie ściągał dzieciaki, które nie miały na co dzień co ze sobą zrobić po prostu. I on je zapraszał na wakacje, zachęcał do robienia różnych rzeczy, więc jakichś tam domków z drewna, jakieś tam, nie wiem, warsztaty kulinarne i to się działo lat temu, no ze 30. No i dużo takich osób przychodziło do nas. Ja zauważyłam, że tak naprawdę tu nie chodzi o te warsztaty, tu nie chodzi o to, żeby dać jakiś fach tym dzieciakom czy tym młodym chłopakom, którzy tam przychodziły, bo zwłaszcza dziadek się zajmował chłopakami tam, tylko chodzi o to, żeby dać im czas swój i jakoś ich zaanimować. I tak naprawdę od tego wszystkiego się zaczęło i ja stwierdziłam, że ja chyba też tak chcę, bo widzę, ile to dobra daje. No i zaczęłam szukać. W zasadzie na początku to myślałam sobie, że będę nauczycielką języka polskiego i będę robiła ciekawe zabawy na lekcjach i w ten sposób wszystkie dzieci będą mówiły język polski i będzie super. No i szybko te plany się zmieniły, bo trafiłam do Teatru ITP na Kulu, do księdza Mariusza Lacha i tak naprawdę to chciałam powiedzieć jakiś wierszyk, piosenkę zaśpiewać, tak myślałam, że może bym coś porobiła sobie w międzyczasie. A okazało się, że tak naprawdę stało się to moim życiem przez 5 lat i tak naprawdę już chyba nie wyrosłam i nie wyrosnę nigdy, mam nadzieję, z takiego etapu. I no właśnie, tak się okazało, że w tym wszystkim nie chodzi o to, żeby uczyć jakiegoś fachu, tylko żeby dawać czas. I teatr właśnie to daje, tak? Żebyśmy mogli wspólnie spędzać czas, żebyśmy mogli się uczyć od siebie nawzajem, inspirować się. I stąd to się chyba wszystko wzięło, jakieś takie połączenie rodzinnych, no chyba taki prezent to jest w zasadzie od losu, że gdzieś tam to z krwią matki przyjęłam, a z drugiej strony szukanie nowych narzędzi, bo tak jak mówię, u mnie w rodzinie byli i matematycy, i historycy, ja akurat wybrałam teatr i polonistykę i jakoś próbuję łączyć te dziedziny, żeby przez nie rozmawiać z dzieciakami, z młodzieżą i na razie jest to fajne i na razie fajnie się w tym czuję. Super, a wcześniej w Twojej rodzinie był już ktoś, kto zajmował się teatrem? Nie. Jesteś pierwsza! No można tak powiedzieć, no ale w zasadzie kiedyś mi babcia opowiadała, że ona kiedyś robiła takie apele, wiecie jak to jest apel z okazji Święta Niepodległości, no i babcia uczyła historii, no to musiała takie rzeczy robić i mówiła o tym, że miała taką dziewczynkę, która tak ładnie mówiła wiersze, no to tak wszędzie ją pakowała, no wiadomo jak ktoś ładnie mówi wiersze, to wszędzie zawsze musi występować. No i ta dziewczynka tak mówiła te wiersze i wiele lat później babcia sobie włącza telewizję, patrzy, a w wspólnej jest to jedna właśnie z jej uczennic, właśnie to ta. Więc no jakby nie do końca ona gdzieś tam wpłynęła na to, że dostała się do szkoły aktorskiej, ale na pewno coś tam zaszczepiła, więc no myślę, że to też nie było celem babci, żeby doprowadzić ją do szkoły aktorskiej, ale żeby dać jej jakieś właśnie zaszczepić gdzieś miłość do czegoś i rozwijać. Także nie, teatrem akurat nie. Jakoś chyba ja. Wow. A pamiętasz, kiedy poprowadziłaś swoje pierwsze warsztaty? Tak, pamiętam ten moment. Kiedy? To było na studiach i razem z kolegą, Kacprem Kupcem, który jest teraz moim kolegą aktorem w Teatrze Andersena i oboje wtedy chcieliśmy coś z teatrem, ale nie wiedzieliśmy co i stwierdziliśmy, no dobra, no to zróbmy jakieś warsztaty, no dobra, no to zróbmy. No i poszliśmy do szkoły podstawowej,
na Lesemach, pamiętam. Nie, to gimnazjum było. No i wymyśliliśmy, że zrobimy z nimi spektakl, kompletnie nie wiedząc tak naprawdę, na co się piszemy i co to znaczy. No ale zrobimy, bo przecież damy radę. I udało nam się to. Pamiętam, że jakby wspólnymi siłami zrealizowaliśmy tę premierę i co ciekawe jest, chyba najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że my cały czas mamy kontakt z tymi ludźmi. Okazuje się, że ci ludzie pracują w Galerii Labirynt, że gdzieś tam tańczą w jakichś takich formacjach, także no, to były wyjątkowe warsztaty i też osoby stamtąd, no myślę, że zapamiętam na długo, no takie wydarzenie życia trochę. No. Super. A co dla Ciebie, jako dla instruktorki teatralnej w tym momencie jest, bo mówisz o tym czasie, o dawaniu czasu i tak dalej. Co jest dla Ciebie najważniejsze w pracy jako instruktorka teatralna? Prawda, czas, rozmowa, to chyba są takie najważniejsze rzeczy. To znaczy w ogóle zawsze jak zaczynam pracę z dzieciakami, to pytam je, dlaczego w ogóle przyszły na te zajęcia i jaka jest ich motywacja. Czasami nie wiedzą i to też jest okej. Nie każdy musi zawsze wiedzieć. A druga sprawa to jest taka, o czym chcą opowiadać ze sceny. I to jest absolutnie dla mnie najważniejsze pytanie w czasie pracy, bo wtedy po prostu poznaję ich i dowiaduję się, co jest dla nich ważne, nad czym, jakie są tematy teraz dla nich istotne, bo to też się zmienia. I na bazie tego budujemy nasz autorski scenariusz. Czasem wykorzystujemy motywy z różnych tekstów. Raz mi się zdarzyło, że rzeczywiście tekst przełożyliśmy na scenę, ale raczej to są takie autorska praca również nad dramaturgią spektaklu, budowaniu postaci i ról. I to pozwala im też przyjrzeć się tym tematom trochę od bliska i zastanowić się nad sobą. Dla mnie najważniejszy jest proces w pracy, to znaczy, że w sumie nie nastawiam się na to, żeby oduczyć kogoś, nie wiem, albo nauczyć właśnie, żeby mówił ładnie ry, albo dobrze akcentował. No zwracam na to uwagę, wiadomo, ale jeżeli widzę, że na przykład dziecko nie mówi, a miałam taką dziewczynkę, która przyszła i jakby w trakcie przerw, w takim jakby prywatnym kontakcie, bez problemu, wszystko było super, ale w momencie, kiedy wchodziła w jakąkolwiek zabawę, w jakiekolwiek ćwiczenie, już nie daj Boże scenę teatralną, ona po prostu zastygała. I dla niej maksem wtedy było w ogóle wyjście na scenę. To, że ona wyszła, to był jej maks. I no z boku, właśnie to jest takie ciekawe, jak się jeździ potem na festiwale teatralne i potem ktoś Ci mówi, że no ale ta dziewczynka nic nie mówiła, no to co Pani zrobiła? Jakby no ja jej dałam maks, tak? Ja jej dałam wszystko, co mogłam jej dać i ona jest szczęśliwa i to jest super, tak? Natomiast ode mnie to wymaga tego, żeby być bardzo uważnym na to, kogo mam w tej grupie, bo jedna osoba deklaruje, że mogłaby grać główne role, ona by chciała dużo tekstu i tak dalej, a potem okazuje się, że wcale nie, że wcale to nie jest tak, że nie tego chce, że zupełnie czego innego szuka w tej grupie. I to jest taki moment, w którym się poznajemy, w którym uczymy się siebie, czyli właśnie rozmawiamy dużo, żebym ja mogła jakoś poznać ich i sprawdzić, jakie wyzwanie mogę im dać na ten rok, żeby oni mogli przez ten rok pracy coś w sobie odkryć, coś znaleźć. Chyba takie trudne w tym wszystkim jest to, że jeżeli ja już podejmę jakąś jedną decyzję w pracy z dziećmi i popełnię błąd, to ja nie mogę się cofnąć, bo dzieci jak się już raz nauczyły, że ta scena będzie wyglądać tak i tak, to przyjść im powiedzieć, słuchaj, wiesz co, jednak nie, jednak zrobimy to wszystko inaczej. No nie, jeszcze z młodzieżą pół biedy, bo jeżeli im się wytłumaczy, że słuchajcie, no nie wygląda to dobrze, albo no nie, jakby no nie, no to jakby oni są w stanie to przyjąć i stwierdzić, dobra, no zróbmy to jeszcze raz, albo inaczej pogadajmy. Z dziećmi nie, jakby to jest taki moment, że nie możesz powiedzieć po prostu, nie możesz popełnić błędu, albo musisz się tak starać, żeby nikogo nie skrzywdzić, bo teatr to owszem jest zabawa, my się integrujemy, my pracujemy razem, uczymy się siebie, uczymy się też w końcu tego tekstu, uczymy się głośno mówić, jest mnóstwo różnych korzyści, ale też są pewne niebezpieczeństwa, bo jeżeli wyjdziemy za mocno w pewne sytuacje albo zaproponujemy ćwiczenie teatralne, które no pozornie bazuje na prostych emocjach, no jakby cóż jest trudnego jakby w pracy nad emocją radość, no to przecież niby to jest takie przyjemne, ale okazuje się, że może być to dla kogoś bardzo traumatyczne.
Więc też bardzo ważne jest to, żeby poznać historię danej osoby, Tak. która przychodzi, żeby mieć kontakt z rodzicami, wiedzieć, co się dzieje, jakby obserwować taką osobę, jak wygląda, jak się uśmiecha, jak się zachowuje, jak pracuje w grupie, w parze itd. Tak. itd. I tak naprawdę to jest podstawa. Dopiero potem wchodzimy już w budowanie scen. Mi też bardzo zależy na tym, żeby to, co było mówione ze sceny, było autentycznym ich głosem, dlatego bardzo duży nacisk na to kładę, żeby oni jednak wydusić z nich, co czytają, co oglądają, co jest fajne, co jest niefajne. Zdarza się tak, na przykład w tym roku, w czerwcu, na fali premiery, dobra, no podsumujemy fajnie, no to powiedzcie mi, co oglądacie. I ja usłyszałam takie nazwy, takich jakichś kanałów na YouTubie, których po pierwszy raz w życiu słyszałam, więc uznałam, że jestem stara. Skoro tego nawet nie słyszałam, to znaczy, że już jednak troszkę się postarzałam, a po drugie nie byłam w stanie przez to przebrnąć. Po prostu mówię, no dobra, weź się zmuś, obejrzyj to, bo jakby to nie jest mój świat, ale nie chcę jakby ich zapraszać do mojego świata, no bo to nie o to chodzi. Jakby ja mam pewne narzędzia, które mogę im dać, albo możemy nimi pracować, ale pracujemy jednak z nimi i o nich, i dla nich, i to jest najważniejsze, więc chyba to jest takie dla mnie najważniejsze. Człowiek, po prostu człowiek, który przychodzi do mnie na zajęcia. Okej, bo mówisz jakby o tym wszystkim, co robisz dookoła, że jakby to, co robisz, nie skupia się tylko na tworzeniu spektaklu, tylko jakby to tworzenie spektaklu, czy ta praca warsztatowa jest tak naprawdę ostatnim elementem, tak wnioskuję po tym, co mówisz. Więc bardzo dużo składowych jest w Twojej pracy i myślę, że to zabiera Ci bardzo dużo uwagi. I wymaga też pewnie i cierpliwości i tak dalej, no bo to są dzieci i młodzież. Czy są takie momenty, że chcesz tym rzucić? Czy są takie momenty, że jesteś totalnie zmęczona i myślisz, że dobra, już koniec? Tak, zawsze w czerwcu i w grudniu. Okay. Tak, ja się trochę, znaczy to jest prawda, zawsze w czerwcu i w grudniu, bo to jest taki moment, kiedy kończy się coś, tak? I jakby to jest taki, no tak się siłą rzeczy podsumowuje różne etapy i w grudniu to jest moment, bo już z grudzień ja jeszcze nic nie mam, może przez premiera, Jezus Maria, jakby nic nie wyjdzie w ogóle, nie. Natomiast w czerwcu jest taki moment, że jest chwila przed premierą i jest takie, Jezus Maria, przecież ja ośmieszę te dzieci, no ja nie mogę ich tak puścić, no przecież wyjdzie na mnie, przecież nie mogę, no muszę to, jakby, to jest taki moment, myślę, że to jest takie pomieszanie pokory z, no chyba jednak trochę brakiem pewności siebie, no bo jest coś takiego, że człowiek cały czas dąży do jakiejś doskonałości i cały czas wydaje mi się, że to jest słabe. Nawet jak przygotowywałam spektakl na swoją obronę, to dzień przed byłam przekonana, że jest beznadziejny i że dostanę trójkę, w ogóle w najlepszym wypadku, pewnie dlatego, że nie wiem, że zapłaciłam za te studia, to mi dadzą tą trójkę, ale albo dwójkę to już w ogóle I obroniłam na 6. No tak, ale ja nawet siedząc tam, to jakby byłam przekonana, bo wiesz, oni byli tacy z taką miną jakby poker face i myślę sobie, no to teraz posłucham, nie? Że dlaczego to dziecko mówi tyle i tyle, a ja wiem, że to dziecko mówi tyle i tyle, bo to jest jego maks, a oni pewnie mi nie uwierzą i Jezu, co to będzie i Boże, i dlaczego, i pewnie ci rodzice po tej premierze przyjdą i mi powiedzą, to jest tak mnóstwo, no bo ja trochę chcę ochronić te dzieci, no bo dając im wprowadzając je w pewien świat, one mi ufają na 100%, więc jak ja im mówię, że jak wyjdziesz i zrobisz, nie wiem, 3 kroki w prawo, podskoczysz 5 razy, już wymyślam, no ale powiedzmy, to one wierzą mi, że to jest fajne, tak? I że to jest super i że to do czegoś prowadzi. No ale ja je wprowadzam w to, potem przyjdą jacyś widzowie i może być różnie, tak? No bo rodzice pewnie będą być brawo, no ale tam nie będą tylko rodzice, tak? Jeszcze jak jedziemy na konkurs, no to pamiętam mój pierwszy konkurs z grupą, i pan powiedział, że dziewczynka mogłaby popracować nad dykcją, ale powiedział to naprawdę w bardzo fajny sposób, miły i tak chciał ją zdopingować i 5 lat później ona to pamiętała. Więc to jest ogromna odpowiedzialność po prostu i czasem mam takie, że Jezu, czy na pewno jakby wszystko jest w porządku? Nie, chyba nic nie mówię. Więc to jest trochę tak, ale myślę sobie, że zawsze się jakoś tak podnoszę z tego i jednak po premierze lecą łzy, ojejku, jak fajnie i tak sobie przypominam te momenty i no dobra. Chociaż jest teraz we wrzesień prawie, że ja nie mam pomysłu i w ogóle co to będzie, nie, w ogóle to nie dla mnie, ale no chyba tak każdy ma, że jak coś zaczyna, to tak jest. Czyli no zależy od etapu pracy.
No. Okej. To ja wrócę do tego, co mówiłam na początku, czyli jak się poznałyśmy i przejdziemy trochę z drugiej strony, bo poznałyśmy się na planie filmowym Za kratą są zielone drzewa. I moje pytanie, jak często teraz stajesz sama na scenie albo przed kamerą? To jest dla mnie trochę zabawa tak naprawdę, bo ja nigdy nie miałam takich ciągot, że ja będę aktorką. Nigdy, naprawdę. Nawet jak byłam w tym ITP i występowaliśmy na scenie, no nie wiem, średnio 3 razy w tygodniu i naprawdę tego było dużo, to nigdy jakoś tak w to nie szłam. Dla mnie, może dlatego przez to, że nie miałam takiego parcia na to, może dlatego te propozycje gdzieś tam się pojawiały i oczywiście za każdym razem było tak, no nie wiem, czy się nadaje, no ale jakoś tak wychodziło fajnie i akurat w przypadku tego filmu było tak, że ktoś wrzucił na mojego Facebooka zdjęcie. I wiesz, jak to jest, jak ktoś wrzuca zdjęcie na Twoją ścianę i nie możesz tego usunąć. Zdjęcie Ci się nie podoba, ale ono już tam wisi, ludzie lajkują i Ty masz takie, Jezus Maria, no dobra, nie? No nie. No i 2 dni później dzwoni do mnie telefon i mówi, dzień dobry, ja nazywam się tak, Magdalena Kołodziejczyk i chciałabym poprosić Panią, żeby Pani zagrała w filmie, bo ja widziałam Pani zdjęcie na Facebooku. Ja mówię, co? W ogóle? Nie, no jakby na początku byłam święcie przekonana, że to jest jakiś żart, absolutnie. No i tak nawet rozmawiałam z nią, tak, że nie, no proszę sobie już nie żartować, dobrze, jakby już końcu. No nie, mówię, naprawdę. No i okazuje się, że ona zobaczyła to zdjęcie, to właśnie to, które mi się tak nie podobało. Tak. I okazuje się, że wyglądałam łudząco podobnie do Apolonii Chrostowskiej, czyli siostry poetki Grażyny Chrostowskiej, którą miałaś przyjemność grać. No i rzeczywiście potem jak sobie spojrzałam na to zdjęcie, to stwierdziłam, że no coś w tym jest. Zwłaszcza, że też po premierze była rodzina tak naprawdę no, Apolonii, też ówczesnego partnera Apolonii. Oni mówili, że nawet mam takie przyruchy, jakieś spojrzenie jak ona, że to jest to samo. No i tak, no jakby zgodziłam się w tym zagrać, chociaż do końca jak tam jechałam, jeszcze jak dostałam adres, pamiętasz, że to było w jakimś po prostu, nie wiem, magazynie elektryczna, nie wiadomo co. Przyjeżdżam, nikogo nie ma, jakieś maszyny, mówię, gdzie tu film po prostu grać? O nie! No ale dobra, no widzę, że tam się ludzie kręcą, jacyś tacy też tak niepewni. Aha, no dobra. więc tak, no ale ja w ogóle nie wiedziałam do końca o co chodzi, tak, no dobra, no trzeba, no siądziesz tutaj, no dobra, no. Okej. No i potem w trakcie, chociaż to było moje pierwsze doświadczenie takie filmowe, no, takie duże, wcześniej jakieś tam filmiki na YouTube, no to tam leciały, ale zwłaszcza, że to nie były jakiś tam filmik, nie? Tylko to były poważne tematy i poważne sprawy i pamiętam też jak płakałyśmy i to nie były łzy na niby, nie? Więc no to naprawdę prawda. było wydarzenie. No i kolejne propozycje tak naprawdę też były takie z zaskoczenia i tak naprawdę odbieram telefon i tak, no jest taki program językowy, czy zechciałabyś być jego częścią? Mówię, no w sumie, no dobra, nie? Więc tak trochę ja to traktuję jako zabawa, jak coś jest to fajnie, ja tego nie szukam za bardzo. Teraz też występujemy w Teatrze Andersena, mam taką nową produkcję Dziewczynka z emocjami i tam aktorzy grają sceny inspirowane dziewczynką z zapałkami, natomiast ja jestem taką osobą, która jest trochę narratorem, trochę przewodnikiem i mogę przerwać ten spektakl i poprosić dzieci, żebyśmy wspólnie napisali ten scenariusz jeszcze raz. No i dzieci sprawdzają, co by było, gdyby dziewczynka się zachowała inaczej, gdyby... no więc mamy wpływ na to, żeby zmieniać po prostu wydarzenia i wykorzystając z tego, co mówią dzieci. Też, żeby one miały narzędzia do tego, jak nazywać emocje, także... Ja tego tak nie do końca traktuję jako spektakl, chociaż jak to ogląda Bogusław Wyrski, to pewnie mi pokiwa palcem, no bo jednak korzystam z jakichś tam swoich emocji i z tych doświadczeń, które po prostu w Teatrze Andersena zebrałam przez ileś tam lat i no na razie parę spektakli za nami, bo premiera była tak naprawdę na dzień przed wybuchem pandemii tej drugiej i parę spektakli za nami, ale już wiem, że to jest ważne, co robimy i no, warto w to iść. W ogóle jakiś fantastyczny koncept to jest. To się jakby
Mhm. wcześniej już coś takiego? Coś w tym stylu? Nie, pierwszy raz coś takiego powstało, takiego, które pozwala wniknąć w strukturę spektaklu na tyle, żeby móc ją przerwać w każdej Tak. chwili i oddać widzom decyzję na to, do tego, co dalej, jak poprowadzić. No, ja jakby staram się nie narzucać, tak? Jakby rozmawiamy, nazywamy, co się wydarzyło, z czego to wynikło. To jest też dla takich małych dzieci przedszkolnych, więc my pracujemy na takich prostych scenach. Natomiast one są proste dla nas, tak? No tak. A dla dzieci nie. I często się zdarza tak, że brakuje im pewnych sformułowań. Nie rozumieją, dlaczego ktoś na mnie nakrzyczał i czy ja mam Okej. mogę coś zrobić, nie? Więc no to za każdym razem ten spektakl jest inny, dlatego ja nie mam, znaczy jakoś tam scenariusz jako tako mam napisany, ale ja nie wiem, co przyniesie publiczność. Jasne. Nie wiem, więc muszę mieć po prostu uszy otwarte i słuchać tego. A mniej więcej jaki jest przedział wiekowy dzieci i młodzieży, z którymi pracujesz? Jakie są najmłodsze dzieci na przykład? 3-latki, no. Od przedszkola do Opola trochę się śmieję. No to trochę tak jest, że w teatrze mamy spektakle dedykowane dla każdej grupy odbiorców i po takim spektaklu każda grupa może wziąć udział w warsztacie. W związku z tym taki jaki spektakl, taka grupa, jaka grupa, taki warsztat. W związku z tym różnie to bywa i różne grupy. Generalnie raczej te ze szkoły podstawowej najczęściej korzystają z oferty, ale różnie to bywa. Pamiętam warsztaty młodzieżowe, na przykład one były szczególne. Mieliśmy taki spektakl Wesele Wyspiańskiego i generalnie wiesz jak to jest, młodzież przychodzi do teatru, nie? I to jest takie, Jezus Maria, po co? Po co szkoda mi pieniędzy, długie to, jeszcze w lalkach, o Boże, nie, masakra. No i o tym wiemy, no przecież nie będziemy udawać, że nie, no ale dobra. No i przychodzę już na ten spektakl, przynajmniej lektura, dobrze, to może coś. To też, no wiadomo jak to jest, no ale dobra. Oglądają spektakl o akurat takim ujęciu, gdzie reżyser nie bał się sformułowania, że jest to o 4 nad ranem. A skoro jest to 4 nad ranem, to znaczy, że no jakby upojenie alkoholowe już jest na jakimś poważnym poziomie. No i jest tam taka bohaterka Zosia, która to Zosia ma no jakby marzy o jakimś kontakcie bliższym z mężczyzną przez cały spektakl. Jakby bardzo mocno to sugeruje. No i spotykamy się po przerwie spektaklu, no i Zosia leży na podłodze i majtki ma ściągnięte do poziomu kostek, no i leży wokoło reszta weselników. No i spotykam się na warsztacie z chłopcami, dziewczynami lat 17. No i jakie pytanie może paść? No pierwsze, czy aktorka, która grała Zosię, miała swoje majtki, czy jednak nie? Czy te, które tam były przy kostkach? To był najważniejszy problem. No wiecie, nie będę z nią rozmawiać, z nimi rozmawiała o metrologii, o tym, czym był ten róg i tak dalej. Najważniejsze były majtki. No i trzeba było w te majtki pójść, no nie było innej opcji i nagle okazuje się, że z rozmowy, która miała na celu rozwalić warsztat, no bo umówmy się, Tak. no jakby oni nie chcieli brać w nim udziału. Rozmawiamy o tym, czym jest dla nich kobiecość, jak traktują kobiety, jak oceniają to, jak się kobiety czy dziewczyny noszą. W trakcie warsztatu dziewczyny, które miały dosyć pokaźne dekolty, zaczynają, zasłaniać się i okazuje się, że gdzieś tam zaczyna ten temat pracować. I wiesz, jeżeli dla nich spektakl Wesele Wyspiańskiego jest o kobiecości, to okej, jakby mi nic do tego, ja się nawet cieszę, że jednak dla nich o czymś jest, Tak. bo oni tam przyszli z takim, no nie, jakby wyjdźmy, nie do McDonald's, nie, no jakby to jest taki, no jakby też nie ukrywamy tego, że no wiemy, że tak jest, no i nie ma co się czarować, więc tak, zdarza się taka młodzież i warsztaty o majtkach, a zdarzają się też dzieciaki i warsztaty o przyjaźni i też bardzo często się spotykam z tym, że no taki spektakl przyjaźni, to tam takie bagatelizowanie, no taki prościutki temacik i tak dalej, ale to nie jest też prościutki temacik dla wszystkich. Są dzieci, które nie są w stanie wejść w żadną relację. Są takie dzieci, które wiedzą, co to jest przyjaźń z bajek, ale nie doświadczają tego. I to widać mniej więcej po 10 minutach warsztatu. Już ja widzę po prostu, czy ten temat jest taki oswojony no bo też bywa oswojony i to jest też okej. Czy jest trudny. Natomiast bardzo często bagatelizuje się to, że pracujemy z dziećmi, no bo to są takie niepoważne tematy. Albo jak jest spektakl z lalkami, to na pewno jest, no ty tam kukiełką pomachasz. A wcale tak nie jest, nie? I to jest... No to jest też wyzwanie dla nas, żeby pracować z publicznością i to jest też taka moja rola też w tym teatrze, żeby wychodzić do publiczności. Bardzo lubię taką metaforę balonika, to znaczy, że kiedy przychodzisz na spektakl, to masz ze sobą balonik.
No i siadasz na widowni, oglądasz spektakl i ten balonik się pompuje różnymi emocjami, słowami, wrażeniami, doświadczeniami. No i kończy się spektakl, aktorzy się kłaniają, no i trzymasz ten balonik ze sobą i jakby są dwa wyjścia. Możesz po prostu wyjść i puścić go i tyle. A możesz się spotkać z panią Gosią z Teatru która pozwoli Ci poluzować sznureczek i sprawdzić, co tam jest w środku. Bardzo często spotykam się z tym, że no teraz przyjdzie pani Gosia i wam wytłumaczy, o co tam chodziło. Nigdy tego nie zrobię. Zrobię tak, że pozwolę Ci poluzować ten sznureczek i Ty mi powiedz, o czym to było. Jakby, a jeżeli nie chcesz mówić, to sprawdź po prostu, zajrzyj w głąb siebie i... No i o to w tym chodzi, w tych warsztatach, do spektaklu, w pracy w teatrze, żeby sprawiać, żeby w teatrze czuć się jak w domu. Nie tylko za sprawą tego, że wiem, gdzie zostawić palto i kapcie i tak dalej, ale żeby pozwolić sobie po prostu czuć się swobodnie. No i to jest takie chyba najważniejsze. Jak bliskie. Jaka była, bo myślę, że takie rzeczy też się zdarzają, największa przemiana jakiegoś z warsztatowicza albo warsztatowiczki? Że wiesz, że przychodzi na przykład bardzo zamknięty i pani Gosia z teatru zrobiła tak. Wiesz co, dużo było takich momentów. Nawet ostatnio gdzieś coś musiałam napisać i przypominałam sobie te momenty, więc tak mam na świeżo względnie. Na początku było ich najwięcej, dlatego że jak zatrudniłam się w teatrze, wtedy powstał taki cykl, Trudne sprawy się nazywał. Jeszcze wtedy nie był kojarzony z znanym programem, ale to były spektakle, które dotyczyły naprawdę trudnych tematów, czyli m.in. spektakl Zły Pan, gdzie tata bije. I chociaż przez cały spektakl ani razu dosłownie się to nie wydarzyło, to jednak wszyscy wiedzą, o co chodzi. I po tym spektaklu były warsztaty. I wiesz, rozmawiałyśmy o tym, jak pracuję z grupą procesową i tak dalej. Ja mam ich wtedy co tydzień, a tutaj przychodzę i widzę się z nimi maks godzina, maks półtorej i mam z nimi przeprowadzić warsztat o przemocy w rodzinie. No, dla mnie to było bardzo trudne. Myśmy wtedy współpracowali z psychologami, pedagogami i tak dalej. No ale jednak warsztaty się odbyły i część dzieci jakby nazywała tą sytuację, wiedziała jak się zachować, kiedy jestem świadkiem danej sytuacji. Wtedy mieliśmy, za celem tego warsztatu było to, żeby wyprowadzać, kto jest Twoim królem. Tam król uratował bohatera, więc kto może być Twoim królem. I z przerażeniem odkrywaliśmy, że dzieci mówiły, że pies. Jakby no, jak pójdziesz do psa, no to pies Ci nie pomoże, nie? Ale jakby dzieci nie były w stanie pokazać żadnej innej osoby, która mogłaby im pomóc, gdy jest im smutno albo źle. Więc, ale zdarzyła się taka sytuacja, że no nie wiem, czy to za sprawą jakiejś takiej atmosfery podczas warsztatu, otwartości, radości, nie wiem o co chodzi, ale jedna dziewczynka wstała i mówi, wie Pani co, u mnie to jest tak samo, często bawimy się w taką zabawę, podłoga to lawa, lawa to podłoga, zwłaszcza kiedy tata śpi. Wtedy mama mówi, że nie możemy chodzić po podłodze, tylko chodzimy po dywanie i nie możemy hałasować. I zrobiła się cisza absolutna, ona to tak rzuciła po prostu sobie powiedziała. Dzieci tak średnio zajarzyły o co chodzi, one weszły w tą historię zabawy. Natomiast ja wtedy się zorientowałam, że wiesz, otworzyłam to dziecko na tyle, że ono było w stanie się aż tak podzielić czymś takim i uświadomiłam sobie, że ja nie mogę robić tak, że ja przychodzę na warsztat i wychodzę, nie? Że ja nie mogę tak zrobić. No i tutaj rzeczywiście jakby już nawet pani, która prowadziła tę klasę, nie miała świadomości, że taka sytuacja wyszła. No i już pedagog, psycholog, nauczycielka, już wszystko tam poszło i potem rzeczywiście dopytywaliśmy, czy wszystko jest okej, no bo trochę wiesz, wbiliśmy kij w mrowisko, no i co dalej, nie? To się akurat okazało, że jest super, dlatego że, no, że jakaś zmiana się potoczyła za tym, tak? Że jej potem było lepiej, bo nie była sama, bo ktoś ją tam wsparł i tak dalej. Były też sytuacje takie, że przychodziłam na warsztat, mam 45 minut, więc jadę po kolei te zadania, co tam mam i widzę, że jest jakaś dziwna sytuacja, że coś jakoś dzieci dziwnie reagują, ale pozytywnie, więc idę dalej. Po warsztacie okazało się, że jeden z chłopców przez cały rok nie powiedział ani słowa. A jak wszedł w jakąś zabawę, to po prostu w nią wszedł. I oni jakby, wiesz, patrzyli na niego, no bo reagował po prostu, bawił się w jakąś taką zabawę standardową na rozgrzewkę, nie? A on w to wszedł. Ja, ponieważ nie wiedziałam o co chodzi, to nie skupiłam się na nim, ojejku, jak super, tylko po prostu dla mnie to było normalne. I on oczekiwał tej normalności. Tak. Więc dopiero po fakcie się zorientowałam, co się wydarzyło. No i rzeczywiście to był taki big moment. I tych takich big momentów trochę jest. Ja sobie też je staram zapisywać gdzieś w pamięci, bo to jest ważne i wtedy czujesz, że naprawdę no, jakby to jest ogromna misja, którą robimy.
No ale czasem nie ma tych big momentów i trzeba sobie też wbić w głowę, że nawet jeśli nie ma czegoś takiego, to nie znaczy, że to jest mniej ważne, nie? Jasne. Tylko jakby działamy i robimy dalej. Super. No to powiedz w takim razie, co dalej? Gdzie możemy Cię spotkać? Co możemy Ojej. zobaczyć? No to tak. Teraz to mnie nie spotkacie, bo planuję urlop. Tak, wiemy. Wyczekiwany od tak dawna. I życzymy wszyscy Gosi, żeby było ciepło. Tak, proszę trzymać kciuki. Natomiast, no cóż, pracuję w Teatrze Andersena i dalej prowadzimy warsztaty. Nie tylko ja, bo ten dział się rozrasta i pracujemy z aktorami Teatru Andersena i też myślę, że bardzo ważne jest to i też chciałabym to podkreślić, że to, że te działania robimy, to nie jest tylko moja praca, tylko to jest praca całego zespołu Teatru Andersena, który to i nagłaśnia, i promuje, i organizuje, i też wreszcie w postaci samego dyrektora pozwala na takie działania i daje ogromne pole do pracy. Także to jest jedna rzecz, a druga rzecz to pracuję w Domu Kultury Czechów w Lublinie i tam lada chwilę ruszamy z rekrutacją na zajęcia teatralne. Jakieś tam może jeszcze miejsca się znajdą, także jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszam, małych i dużych, dla wszystkich znajdzie się miejsce. No i cóż, zdarzają się czasem jakieś warsztaty, na przykład na Festiwalu Legend będę na pewno i na innych działaniach również, także zapraszam do zobaczenia. Super. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Dziękuję Bardzo mi również. było miło się z Tobą spotkać Również. i pogadać. No i hurtem do Andersena i na Czechów. Zapraszamy Was bardzo serdecznie. Dziękujemy bardzo kawiarni Między Słowami za udostępnienie nam przestrzeni i do zobaczenia już niedługo.